Khapangni takhuk tei bukhuksong, chwng tini phai sophaikha chini Dal Bidal News Entertainment ni bisingtwi. Hingkhe chwng hingkhe lamsogo tini chini Dal Bidal News Entertainment ni bisingtwi. Chwng to nugwi mankha je nono kwbangma social media rogo hai khe ba kwbangma reels rok swnamjakmani short video. Khakla buma rok nukha, salma nasnango, nasnango hwnwi. Tai kwbangma reels mwnwi kothok khainai rok bo nini no twiwi jemon funny video swnamjagwi tongkha ta. Hinkhe bahai sagra de nwng je salmano belai da nangsugwi tong, nangkhe tamo bomtwi chini news ni bisingtwi nwng lukurokno kisa update rigra ta. Mane amo hwnkhe no, ang to puila o swkang o je Laibuma TV tei Jorani News, a jaga o sakha ang kaisa o request khaima se do. Hwnkhe a request khaimani jaga o kwbangma je nai tongnai rok, mane borok ano kaisa obo funny hai khaisikha, mane ani bagwi gan rok rwchapmung rok tikhlai sikha, no se nango, no se nango, thwi thangnai khwnai hinwi. Hwnkhe abo simi ang to joliya, mane ang kunu mane bwkha rok hamya wngya ta. Acha. Hwnkhe ang bo sajak tongo, borok bo nukha hwnkhe borok khainai no je kunu ni phano abo hai viral tongwi no thango. Hwnkhe tei khoroksa tongo Saurabh Debbarma hinwi, bo bo ani je ang je kok samani Laibuma o TV o je ang je kok samani abo bo naharwi a jagani ani voice akorok naharwi bo aro acting khaikha, hwnkhe bo ani abono reels swnamkha. Thik ase, ang manikha bo khaitung bini kaisa bobo Facebook page khulukjak, hwnkhe bobo views ni bagwi no bo khaikha na abo hai. Hwnkhe khaitung ang bono bo sao, khaidi hinwi sao, hwnkhe abo hai khaimani bisingo bo ang kunu wngjakya, tamo hwnkhe tabuk o je salma hwnjaknai. Bo tamo rok uansukha ang kunu chapmaya tai ko tabuk swk jora ang o je borokno samani, je kwbangma TV channel rogo samani, aborok bo nairok tong, nairok tong, bole tamo jak saimaya tangkhe. Mane ang khe puila o bono phaitung hwnwi sama se do abo. Phaigra tung hwnwi request khaimani de kaisa. Aboni bisingo se funny hai wng thanglai sio abo. Abo hai wng thang ta. Hwnkhe je salma hwnjaknai to bo nugwi tongkha, hwnkhe ta salma to kwbangma borok tongo. Acha. Ang bono sao no, bo tabuk swk jora hwnkhe ang je saimamani hwnkhe, khoroksa chwla bai hamjagwi thangkha hinwi khwnao. Hwnkhe o chwla bo ano nugwi tongna tabuk. Kwbangma channel rogo nugwi tongna. Hwnkhe bini bwkha rok tamo wngwi bo aswk khe tei ono bwrwi manliya. Hwnkhe o salma no choose khaikha, omo hai tai kha. Bo to saimani tongo, salma to ang bai hamjakjak, akhojak, saimani tongo. Abo kwbangma nungjak ta, joto kisu wngjak ta. Acha, acha. Hwnkhe bo ta saimani sudu se, omo hai khe bono hamjagwi tongo. Bo bai kaijaknai rok hinwi gosi tongo, hwnkhe abo bini bepar wngkha. Tamo khe salsa le malainai ang, o je chwla bai bo bwrwi bai malainai. Hwnkhe abono ang tak, abono naisingwi tong ta. Ang to kwbangma funny hai rok khaijak kha, kwbangma borok bai. Hwnkhe abo kaisa je chini borok rok ta ton tongthokjago omo hai rok hwnkhe ta. Je uansuk comment hamya khainai ba ang jekunu kaisa phano ad rok phano khaina thangmaliya. Kaisa nwng nukha na ang o showroom rogo thang kaisa ad khaimani. A jaga o ang nukjakha mane no salma bahai, tamo, nini omo salma channel rok se atwi rok hwnjago. Hwnkhe omo bwrwi kharjaknai sila hai rok kwbangma hwnjago ta. Hwnkhe abo kaisa funny ya diba? Hwnkhe borok tamo naisalaijagwi de sakha, tamo sakha ang tamo saimaya do. Hwnkhe ang khe sanai wngkha ang jekunu jaga nukjak se manliya, hwnkhe no salma ang je jaga nukjago, hwnkhe a jaga hwnkhe salma hinwi comment pho phaisinai. Hwnkhe mane ang comment porima bai kwbangma borok duniya ni borok jesphano sanai do. Jesphano sanai abo ang mani o duniya borok ma khoroksa ya, kwbangma borok tongnai. Hwnkhe ang je uansugo borok jesphano sai tongthung, ani ang samung khai tongnai. Mane ang khoroksa bwrwino hamjagwi, o je salmano hamjagwi, bono mana muchungwi ang kaisa o je ongkorogo YouTuber rokno ang sawi akwi kaisa bono phunukmani kok se abo do. Phunukmani kaisa se abo. Hwnkhe aroni bisingo kwbangma borok tabuk bo ano, bo se batpar wngna, phaltu wngna, kaisa kunu jaga phano nukjak se manliya, duita ad khaima jaga o bo, nukha na kaisa friend ni company ni kaisa, o je engine oil rokni kwbangma abo machine rokni ta, a jagani product ni bagwi ang kaisa ad khaikha, a jaga bo mane comment kaham khainai kom se. Acha. Jotono hamya mang khaio. O bwrwi kharjaknai se bwle, tamo tamo wngjaknai se bwle. A bwrwi ni bwrwi bana bo kaisa personal matter diba. Abono twino kwbangma borok rok sai tonglaio. Salma beng thangkha, tamo wngkha, Ang to Salmano mang ekdom nango, nango, nango hinwi ang video sao. Bono amo no tabuk ano abo tamo jolijagwi da sana, funny khe de sai tongo abo ang tei sai manliya. Hwnkhe nwng je o Salma bai hamjaklai tonglaimani, bwswk jora romwi amo Salmano no nwng aswk khe kha phuna nangkha? Omo khe sai rwkhwna gana lukurok. Actually, naidi do, je borok hamjaknai, bono sai mano. Kwbangma borok tongo, omo hai khe sarakya. Hamjak tong phano, bwrwi bai kak kang thangjak phano, mane baksa sarakya, "Bo thangkhe thangkha, ang ani bwrwi nawan," hwnwi baksa tongo. Ani khe abo ya, mane ani bichar khe abo ya do. O khoroksano ang bono nase nango, amo nase nango, nase nango hwnwi gan rok kwbangma borok thangkha. Ang je sao ang bono nase nango hwnwi sama se. Koita nase nango, nase nango, nase nango hwnwi khe bo thepere de ba jaga o. Funny khai khai repeat, repeat khai thepere kha ta. Hwnkhe ang khe hai se, mane bono maya phano ta ang to kwbangma bwrwi manai bwle. Hwnkhe tangwi hwnkhe ang susi khaya, ang ani bwrwi khe susi khaya. Tangwi hwnkhe bo ano aswk khe maya rwkha. Aswk khe hamjakha. Hwnkhe swrapsani bisingo khe bo onyo chwla man thakhai phatsa ano pogwi thana kok ya bwle. Hwnkhe bo samno sanai ba bo case khai tong, ang bini bagwi se video khai tongmani. Bo ano case khai mankha. Case khaimani. A je bono case narwknai, je nini ain ni borok phano, o je law and order ni borok phano ta, borok phano bahai khe o case no bahai khe accept khainai hamjakma jaga o. Bo bo ta hamjakma jaga kwlwkjak. Naidi duniya o hamjakmani kaisa tamo sanai, kaisa kotor no hinwi mano. Nwng naidi hamjakma borok man thakhai mai twi chana suru muchung yang tong gana man thangkha he na. Hwnkhe kwbangma borok no omo hai hamjaklaima jaga omo kaisa onek matter kotor. Jotono jekunu borok chwla bwrwi hinkhe ma hamjaklainai. O je hamjaklaima jaga o no, hamjakma bagwi no joto kisu bwthalaio, tokthalaio, tamo tamo wnglaio, drugs chalaio, tamo tamo wnglaio, joto kisu ma hamjakmani bepar o do. Hinkhe a jaga o kaisa ano kwbangma borok sakha, "Nwng tamo one side uansuk," hwnwi. Ano to malai bo sakha, ano comment khai bo sakha, "One side tangwi uansuk, nwng o bwrwi thanai khe bono tha rohordi." Hinkhe ani kok hai se kwbangma nwng, tamo Hindi rogo ba rogo bo nwng kwbangma channel rogo nukha na, "जाने वाले को जाने दो। और नया आएगा।" ऐसा बोला ना, सब reels में ऐसा बोला। Hinkhe naidi, abo kaisa motivate do, omo lab ni ta. Abo kahai ang kwbangma reels naikha. Thangnai borokno ri rohordi, ta kasudi. Hinkhe thangnai borokno ta kasudi, ri rohordi sao. Hinkhe ang khe uansukha, thangnai borokno thangdi hinwi ri hoka, hinkhe tei masa bo plus thanani hinwi gosijak bono ri hoka, hinkhe jotono thangmang tong khe hamjakma jaga bisas boro tong. Hamjakmano borok bisas wngnai naidi. Tabuk nwng bo uansukha, "Bo, o bwrwi thang phano ang oino bwrwi mano." Nwng uansukha. O bwrwi bo uansukjak nai to, o chwlano mendra nai phano thang to. Ang boino chwlano kaham nai phunuk hinkhe tamo omo change wng tonglai sinai. Nini hamjakma bwrwi kwchamno khe ang mansinai, ani bwrwi kwchamno khe nwng naisinai. Hinkhe aro tamo khe naidi, duniya o tamo omo hai choli tong le kwbangma. Amtwi da. Naidi, tabuk bini khoroksa chwla hamjagwi o bwrwi bai kaklaijak. Bo bai tonglaijak, chalaijak, physical relationship. Hinkhe tei khoroksa bwrwi bo ang bai, tei khoroksa bwrwi bo ang bai tonglaijak, chalaijak, bo ang bai kak thangjak. O bwrwi boro thangnai. Hinkhe amo bomo hai wngkha naidi, Ezekiel da wngkha naidi. Nwng khoroksa bwrwi bai tongjak, chajak hinkhe. Nwng a bwrwino kagwi rwkha. Tei masa bo abo kagwi rwjak kha, hwnkhe bo borok thepalaijak kha. Hamjak thanglaijakno, kintu masa phano duniya o kaham kwrwi kha. Hwnkhe obono ang, mane bono narwkna bagwi ta, obono kaisa stop, full stop rwnani bagwi ang khe hwno je borok khoroksano hamjak kha, hwnkhe bo baino kaijak di, hwnkhe bo baino tong di, sara jibon bo baino tong di, je thwiya sak omo hai hinwi uansuk laimani. Bo ano somoi bo rwjak, bo ano sao, "Nwng bai kaijakya hwnkhe ang lorogo tei kaijakya." Bo omo hai kok rwjak ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe bo sakha tamo, "Ang oino chwla bai se thang sinai," hinwi thangbo paikha o chwla ta. Hwnkhe tabuk bo o chwlani ang mane address rok sai maya kho, tamo ya kho, ulo to bo salsa malainai, bo le kharwi yokna ba. Ang daily daily se sai tongo hwnkhe joto borokno. Hwnkhe omo haino hamjakma jaga o kaisa, tamo sanai bono, nwng nai nai di, nwng bo uansukgwi bono time pass. Ang bo bono uansukgwi time pass. Hwnkhe abo time pass, time pass hwnkhe o kubui kubui hamjaknai borok rok hwnkhe onek dukha ma chao naidi. Tabuk ang bono hamjakgwi ekdom kobor wngwi tongo. Ang naidi khakhla bukha, kwpal bukha, tamo tamo rok wngkha, tamo tamo rok sankha. Tabuk ani duniya o funny se wng thang sio tabuk naidi. Hamjakma jaga bagwi se amo. Kebo borok buji glak abo, kwbangma borok comment rok khaikhe khaikhe laisio borok haita. Hwnkhe naidi hamjak laimani kaisa omo khe phano joto bura bwrwichwk phano bo chwrai phuru ni simi hamjak phaina le. Hwnkhe naidi bura bwrwichwk phano hamjakma jaga nwng kemni bihik bwsano thangwi kunu kok thaisa sai mano, bura phan chiri si twiyo tabuk jora o. Bujikha. Eko hamjakma jaga kaisa ekdom important no, amo kaisa chini borok ta khe hamjakma jaga o tamo sanai bono kebo believe khailai liya. Tini nwng bai tongkha bwle, khwna o bwrwi onyo bo chwla bai swngjaknai. Naidi, o bwrwi bo salma bo ta, ang bai 7 bosor, 6 bosor tong pai se, hwnkhe tabuk hwnkhe onyo chwla se nai thangjago kha. Hwnkhe bo taisa o chwla bai bo jekunu bo ani video rok ang je kok sai tongma rok nukha hwnkhe, o chwla bono kagwi rijaknai. Hwnkhe o bwrwi tamo onyo chwla bai thangjaknai. A chwla bo ano nukjaknai, boni bo nukjaknai, hwnkhe bono kagwi rijaknai. O bwrwi koibar thangna, koibar step nanai. Hwnkhe a chwla bo naidi, o bwrwi tujak bwle hinwi o khoroksa bwrwi bo haino hamjak tongmani taisa kak thanglaijakno. Hwnkhe o chwla bo taisa o bwrwi kakjak kha, omo hai kaklai, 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 nwng bai kakhai, nwng bai kakha khe nini bwrwi ang bai phaijaknai. Ani bwrwi ang bai kak thangjak khe nwng bai thangjaknai. Nwng simi kwbangma borok kwrwi diba? Omo hai khe thanglai tini, abono khe ang chajakya, ang bono mane narwkna muchung ta kaisa jaga no stop khe narwkna muchungma salmano ta. Hai hinwi ang je Jora News bai o Laibuma o, Laibuma TV o ta abo hai hinwi sama se kwbangma borok tong bwle suicide khe thwi thango. Naidi hamjakma jaga o. Nwngno hamjagwi ekdom bwrwi nini kokrok khwnaliya, hwnkhe nwng nogo phaiwi mai twi totra lailiya, chai maya nwng maya wng thangkha hwnkhe nwng a somoio nwng naidi nwng suicide khainani bagwi pura uansuknai, a somoi thwijak twi wngthung, hwnkhe ang khe uansukha obo to ang thwis thwikha mo, ang thwis thwikha mo do, ang haiphano bwkha kwrak khe narwkha thwile tamo khainani, thwikha hwnkhe duniyani borok simi saimanai bwrwini bagwi thwio. Hwnkhe tabuk kwthwi tai ko, ang mane kunu kaijaknani, borjaknani, kunu oino bwrwi hamjaknani, oino bwrwi bai relationship tongnani, abo hai rok uansukliya ang. Mane nwngno nukha belai kwbangma ang GB hospital rogo hamya chaya rokno ang help khai tongo. Ta, hwnkhe omo haino bongni samung rok khai rwo, hwnkhe news channel rokni logi tongo. Nwng phano sakha hwnkhe ang nini logi phano thanai, nini yakung hamya, yakung hamya, ani kisa o mic rok phano rom phaigadi, ani video chak phaigadi, ani o je ani channel phaigadi, sakha ang nini logi phano thana goi se tabuk phano. Acha, acha. Hai tai. Hwnkhe nwng tabuk je o nini salmani no twiwi kwpalo tokha hinwi hwnmani, kwpalo bokhoka hwnmani, amo nini kunu sira rok ora wngkha. Baksa to amtwi dewal o rwkhe to sira rok wngthong, phatiwi ta. Amo hai rok le wngliya na bwle na? Kwpal tongmani tamo ba. Abo kwpal tongma yak bai se tongo bwle. Paga o je floor o, floor o tokya. Karon bono ang amo phunukna bagwi se, hwnkhe bo abo nailiya hwnkhe ba tei tamo khai sanai. Ang aswk jora naising tongkha, mas kaisa kakha. Mas kaisa bisi se kakha, tabuk 2 mas kanai tong. Takswk jora kunu reply riya kho bo ta. Takswk jora kunu reply riya, hwnkhe plus bo tamo rok uansukha kunu chap maliya takswk jora ta. Ang khe bono no narwknai. Mane, norok sai mannai. Tei ang bono kwbangma jora naisingnai, 5 bosor phano, 10 bosor phano, bono ang naisingwi tongnai. Aphuru khe bo bwrwichwk chwngwi thang bwlasa. Bwrwichwk khe bwrwichwk phano bono stop khai rwnai ang. Je khoroksano hamjak tei khoroksa chwla bai thanani, abo stop khai rwnai tang. Bono ang abo stop le khaisinai. Ang ani abo ang bono mane uansukjak ta. Ang tangwi hinkhe bono simi se naisingwi tongo. Hinkhe tabuk je nini salma. Nwng to bo jaga jani tongwi kha, amo bo nwng saimaliya hai diba? Bo hataio jani thang tongwi kha. Hinkhe bo thwi rok thangkha. Example ta thwima bo nwng saimaliya. Hinkhe khe nwng bo yang o je salma hwnjaknai mang se nwng bo naisingwi tongo nwng. Hinkhe nini bo yang twrwk twrwk omor thangnai, omor ses wngnai. Hinkhe bahai nwng tabuk onyo alada rok kuno yapri sena rok le amo uansugwi ya tong? Alada yapri seya do, plus bo ano kaisa kok rima tongo. Ang kaijagwi se tongnai. Nono maya hinkhe. O, je o bwrwi. Hinkhe bo ta ano tamo sajak kha, ang nwng bai bo kaijakya, kebo bai bo kaijakya, nogo no tong tongnai sao. Bo bwswk tong tong mano aboni tongnai ta. Oro to tabuk to nwng agini hai bono le letter box o thangya, chithi rok swi rok lanya bai bwle. Joto mobile bono phan tabuk net ang pura naithogwi tong tong bwle. Bini kono Facebook rok, Instagram rok kono kwrwi kha tabuk swngchar, abo kono khulukya, ang bono search khai nai tongo ta. Hinkhe obo haino ang bono naisingwi tongnai, tamo bo umor le nwng tamo sakha, umor ta ani bwswk wngkha ba? Ani tabuk swk jora 28. 28. Aswk jora siku umor, hinkhe bono to naising tongnai, bo bwswk jora twi tongman, bwswk jora twi bwkharak, phiya ang tei kaisa do. Mane bo aswkno oino chwla bai kaijaknani hinkhe, bo oino chwla ano chajakliya, oino chwla chajakhe bo ano kok thaisa sawi, manai request khai nangmani ang nono chajakliya, plus nwng kaham khe tongdi, oino bwrwi bai phano cholidi, jeswk phano wngdi, hinwi bo ano kaisa sanani nango, hinkhe bo sana nango, ani life bo ang kaham nango, nwng ang bai ani type ni borok ya phano wng mano, puila to nwng bai hamjakha, tonglaikha, chalaikha, thik ase, manikha. Hwnkhe bo ano request khaina nango, please ang chwla kaham mankha hwnkhe ang thangwi painai. Ang nwng bai tong manliya, please nwng ano nakarjadi, ano yakarwi rohordi. Hwnwi bo ano sana nango ta, request khaina nango ta, omo hai kok rokno. Hinkhe ang bono haino yakar hok, ang kunu sab saglak kamo, ang bono aswk hamjakgo hwnwi pura duniya ni borokno phunuk glak khamu. Hinkhe ang je phunukmani karon hinkhe bono nukthung, teisa phirgwi phaithung hwnwi rwma se, ah jaga se chaliya, funny hai wngthang. Hinkhe norokbo nugwi mankha kwbangma, reels rokni khobor to ani simi khaya, bo to kaham borokno Saurabh ta, Saurabh Debbarma. Bo kwbangma borokni no khaio, bo khe kaisa reels khainai borok, bo eko bini page khulukjak, ang thaising puila bo sakha, bo views ni bagwi no khai tongo, khai tongo abo bo simi khaya, o Kokborok masti ni khainai je gan srangnai, o je rwchapmung no rinai, pasa tabla rok se rwya koi khai risi ble. Tamo khe bini amo kaisa mane tongthokma haino je bini bwkha bisingtwi hinkhe ta. O jara khaijaknai borok khe kisa bwkha tamni hai bwkha dukhu nangjakma hai rok wngkha, mane lachijak, ang khe ta lachiya, agini thwijak se hinkhe ba. Mane ang uansugo do, hamjakma jagao. Nini je uansukmani o je salmano maya wngmani bagwi, mane tabuk nini langma thwijak bai baksa bwlai atwi da. Thwijak wngkha. Hai, naidi, ang job khaimani job yakarwi phaikha. Job yakarwi phaikha? Private job. Job khaimani amo? Hyderabad o khaikha, Kolkata o khaikha, private job ta ang mane staff ta na. Tabuk je salma hwnjaknai, bo ki kunu manwi sanwi manya wngwi da bo nono yakar thaka na, nang khe nwng bai, nwng tai phara hacha se job khai wngkha ba, nini bungkhang rok nuklailiya, mwkhang rok nuklailiya wngwi da bo khe yakar thangma kwlai, mani uansukma ta. Bini ani uansukmani hwnkhe do, bo uansukha, ang je uansukma ta bini bwkha bo mahai uansugwi bo kakna nangkha. Actually hinkhe bo ang hachalo tongkha. Hinkhe tabuk yang bo Agartala phai tongphaikha, agirogo tongya, 1-2 mas oro phai tongphaikha, nogo tongphuru khe kaham no do. Hinkhe Agartala phai kwbangma chwla rok o jaga o mane kwbangma stylish chwla rok, smart rok, jemon handsome rok, obo hai chwla rokno mankha. Borok bo kok sakha, hinkhe aste aste ano bo mane pongna rok ba o chwla hamya je hamjak tongmani chwla chap chaya, borok rok bo chaya, kaisa chehara rok bo chathaya, tei o aswk chwla kaham kaham tong bongno borok bai no tongma rok chao, borok bai no contact khe akoi tongma chao, tei amtwi wng twi no bo Agartala phaiwi oino chwla rok malaiwi omo hai bini bwkha change wngkha tai kho. Abo nwng ang phano change wngnai, ang phano tabuk bwrwi kaham rok phano manwi thang ang khe. Tei ani agi hamjak tongmani bwrwi ni samo chabwla tei bono phano makha bo bai kaijakgani hinwi baksa amtwi rwngya diba. Hinkhe omo haino bo bo wngkha Agartala phaiwi kwbangma smart chwla, handsome, rang puisa gwnang, bike gwnang, berai ri manai, restaurant o twlangnai, kwbangma bo gift khainai chwla rok. Obo hai care khainai chwla rok, omo hai rok mankha na, hinkhe tini no bo bwkha change wngkha, obo hai tai kho. Amoni bagwi no bono ang, amoni bagwi no bono ang sana muchungo do. Bini o je hamjakmani no, aro ang stop khainai bono. Bo je jaga phano tongthung, je chwla bai phano kaijak thung, je bini jati gusti jesa phano hodo gusti phano nai kaithung, bini a tongmung no ang stop khai rwnai direct. Ani abo, ani aim se abo. O je o bwrwi no ang tei kwbangma nangya ble, ani life o kwbangma bwrwi phai ble. Ang se saka, ani life o kwbangma bwrwi phaio, ang hai phano o bwrwi rokno ang accept khaiya, ang cham khe bini life no stop khainai. Hwnkhe chwng khwnai mankha, hwnkhe nini last o nini sinimung rw sidi. Ani mung Prashanto Debbarma. Hwnkhe nini kami? Ani kami hwnkhe South RC Nagar, Tilok Sodar Para. Hwnkhe nwng tabuk tamo rok khai? Hwnkhe ang tabuk GB hospital o kwbangma rugi rok phaikha hwnkhe. Tao tamo sanai Jorani News, bini hoite kwbangma rugi rok tubo, rugi rok tubukha, rugi rokno ang help khaio. Tiprasa hamya chaya rokno nok rogo thangwi naio, eko GB rogo phai hwnkhe eko help khaio, kwbangma bongni samung rok khai rwo obo hai tei eko. Hwnkhe ang sana muchungma hai se do, ang kunu Jorani News, ang kunu reporter ya, ang Jorani News kwbangma ek sapta dui sapta romwi, mane bini kaisa sori rok hamya, sak hamya wngwi tongo ta. Ga tini khe ang bini mic rok romkha, hwnkhe bini logi tongkha, bono help khai tongo ta. Ang kwbangma borok hamya chaino help khai mano, hwnkhe bo khoroksa Jorani News ta. Bo kwbangma borokno Tiprasa, kami amchai tongnai rokno, jekunu borokno hoite jotono help khai tongo. Hwnkhe bini chayani jora ang bono help khaimani ani le tam chaya kha ba. Hwnkhe aboni bagwino ang bono bini logi tongnai, ang bono je help khai mansa khai tongnai Jora News no, bono bo pogwi maya, tamo khe ang ri bwthairya, ang just bini logi tongo. Tabuk jekunu hoite contact mankha ba hamya chaya thang nainani khe bini hoite se. Aboni bagwi ang bini logi tongo, baksa baksa uansuk tongkha na, borok kwnwi ek rok hwnwi ano kwbangma jaga rok bo baino photo bujakjak, bo baino add khaikha, bo baino kukha, ang bono uansuk tongkha, ang kunu ri bwthairya, ang bono help se khai tongo. Nwng phano sakha ang nini logi phano phainai, bini logi phano thangnai, abo hai ang help khai tong hai. Naidi, tabukni jora o hwnkhe tam sanai bono help khainani, joto help khaio do. Nwng kaijak borjak nini bihik bwsa gwnang, nwng joto borokno help khaimaya bile, ang do kunu buya, ang suru thwi thangjak hinwi se uansuk tong tongnai borok, ang jotono help khainai abo hai tai kha. Acha, hwnkhe belai hambai nwng tini chwngno jora rwma bagwi ta do.